Muy buenas tardes, mi nombre es Juan David Acosta González, estoy conformado con Isaac Suárez. Hoy vamos a hablar sobre el sonido de las ondas. Cuando frotas tu dedo sobre el borde de la copa, estás creando una serie de vibraciones mecánicas en el material. Estas vibraciones se transmiten a través de la copa y producen ondas sonoras en el aire circundante. Este experimento demuestra los principios básicos de la física de las ondas y la resonancia y es una excelente forma de ilustrar cómo las vibraciones mecánicas pueden producir sonido.